Buenos días, en el estado Cojedes amanecemos informándoles que la alcaldía del municipio capital dio inicio a una nueva etapa de reestructuración de aceras y brocales en diferentes comunidades del centro de la localidad, así como mejoras en infraestructuras deportivas. El alcalde Ramón Moncada expresó que este plan representa una inversión importante para el beneficio de los sancarleños. El mandatario municipal también informó que en los próximos días estarán desarrollando estas obras en la zona sur de la ciudad, al igual que en las zonas rurales.